สวัสดีครับเพื่อนๆสวัสดีครับทุกคน ยังไม่ทันพูดอะไรเลยครับล่วงแล้วสวัสดีทุกคนเลยนะครับเปิดเพลงเหมือนข่าวพระราชสำนัก ไม่ใช่ไม่ใช่ข่าวพระราชสำนักนะสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์พิเศษนะครับไลฟ์พิเศษที่เพื่อนๆเรียกร้องนะสารภาพว่าไม่ได้แพลนเอาไว้มาก่อนเลยนะหัวยังฟูอยู่วันลุกขึ้นมาจากเตียงนะสารภาพว่าไม่ค่อยสบายเล็กน้อยวันนี้ ใช้ร่างกายเยอะหลังจากไลฟ์ตัวคริปโตลันตอนเที่ยงเนี่ยก็สอนนักศึกษาใช่ไหมวันนี้พรีเซนต์10 กลุ่มรู้สึกว่าใช้พลังสมองเยอะมาก ในการวิจารณ์งานเนาะก็เลยใช้ตอนนี้พลังชีวิตน่าจะเหลือน้อยกว่าครึ่งแล้วแต่ว่าโอเคเพื่อนๆเรียกร้องมาก็สวัสดีครับเดี๋ยวก็อาจจะมาร่วมเฝ้าตัวเจอโรมด้วยนะไลฟ์พิเศษนะแถลงการเจอโรมพาวนะฮะที่จะพูดอยู่ในไม่ช้าเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวขอแชร์นิดนึงผมมีรายการเนาะที่ตอนนี้กำลังไลฟ์อยู่เลยนะตอนนี้นะคู่ขนานกันอยู่ที่สุทธิชัยไลฟ์นะอันนี้ก็องค์กรใหญ่ๆ request อันนี้ก็เป็นไลฟ์ที่ผมเข้าไปร่วมด้วยนะเมื่อ attitude ก็จะมีผมด้วยนะถ้าเข้าไปดูได้มันอยู่กลางๆนะครับสักอย่างนี่แหละนะครับเป็นเรื่องของการพัฒนาตนเองแล้วก็เป็นเรื่องของการที่จะมีความคิดตีออกแล้วก็วิเคราะห์ว่าอะไรก็ได้อะไรที่เหมือนกันนะผมมี3สิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญกับการที่จะมี critical thinking นะครับประเด็นที่1ก็คือเรื่องของก็เพื่อนๆลองไปดูเองแล้วกันนะ มันเป็น critical thinking นะครับหลายๆคนชอบถามผมว่าทำยังไงให้เรามี critical thinking แล้วก็คริติกอย่างอื่นได้นะก็นี่แหละไลฟ์นี่แหละที่
ทำขึ้นมาถ้าใครสนใจก็ไปลองดูได้แล้วกันเดี๋ยวนะมันยังไม่มาเนาะตอนนี้เลยประมาณ9นาทีเนาะงั้นผมค้างหน้านี้ไว้ก่อนประมาณนี้แล้วกันนะครับตอนนี้ไลฟ์ไปอยู่ที่ช่องคุณสุทธิชัยไลฟ์จริงผมต้องไปจอยด้วยแต่ว่าสารภาพ หมดสภาพนะตอนนี้หมดสภาพอันนี้แต่ว่าเพื่อนเราก็มาได้นะผมอาจจะแปลข้ามๆมั่งนะเดี๋ยวขอจับอารมณ์อย่างเดียวแล้วกันว่าเกิดอะไรขึ้นกับกราฟวันนี้นะฮะแล้วกราฟวันนี้จะเป็นอย่างไรต่อนะครับเห็นบอกว่าล่วงลงแล้วใช่ไหมก็บางครั้งมันก็เป็นอย่างนี้แหละยังไม่ทันพูดอะไรมันก็ล่วงแล้วเพราะว่ามันกลัวไว้ก่อนแล้วอ่ะแต่เดี๋ยวผมกำลังจะปรับไทม์เฟรมอยู่นะคือคอมผมช้ามากเครื่องนี้อะไรขึ้นก็ไม่รู้เดี๋ยวนะสักครู่สวัสดีทุกท่านเลยนะครับถ้ายังไม่กดไลค์ยังไงฝากกดไลค์ให้ด้วยนะครับสบายๆนะวันนี้ถือว่าเรามาเฝ้ากราฟด้วยกันแล้วก็ถือว่าถ้าเฝ้าคนเดียวมันเหงาใช่ไหมก็มานั่งคุยกันเล่นๆแล้วกันนะ ประมาณนั้นตอนนี้ก็กราฟ1 ชั่วโมงผมเห็นแท่งแดงๆละแต่ว่าก็ยังไม่ได้แดงเบอร์วังอะไรมากผมว่ารอดูสถานการณ์ก่อนแล้วกันนะโอเคโอเคประมาณนั้นนะ1 ชั่วโมงยังเต้นอยู่ในกรอบเหมือนเดิม BTC ก็ยกกรอบก็ยังอยู่ในกรอบเก่าเนาะเป็นหลายโซนอยู่เหมือนกันยังไงเดี๋ยวติดตามไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับมาวอลุ่มโปรไฟล์ก่อนไหนวะเนี่ยโอเคประมาณนั้นเดี๋ยวนะลองดูกันขึ้นเปล่าวะโอเคล่าสุดก็เหมือนทำโซนอยู่นะ2 โซนก่อนจะไปดูคุณเจโรมจะเห็นภาพเดียวกันตัวนี้ถือว่าเป็นโซนเดียวกันกระจุกนะกระจุกนี่คือน่าเบื่อมากน่าเบื่อมานานหลังจากนั้นก็กระชากลงมากระจุกตรงนี้ทำเบสไว้อีกที่หนึ่งรีบาวขึ้นไปแล้วก็ไปเบสอยู่ตรงนี้อีกที่หนึ่งทีนี้ทางขวาเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันมีภูเขาใหญ่อยู่อันหนึ่งนะที่ซอยตรงนี้มันนานมากถ้าจะลงไปกว่านี้เนี่ยข้างล่างเวิงว้างมากแน่นอนนะเราได้แต่ดูตัว pivot point นะฮะ S2 แล้วก็ S3 ก็เดี๋ยวดูกันแล้วกันว่ามันจะไปตรงหลุดไปหรือเปล่าหลุดโซนนี้ก็มาอยู่โซนเล็กๆตรงนี้แล้วเดี๋ยวอาจจะไปต่อไหมก็ว่ากันนะผมไม่ใช่สายเทคนิคแต่ว่าก็มาพูดคร่าวๆให้ฟังก่อนแล้วกันเดี๋ยวก่อนจะเริ่มแปลนะว่าคุณเจอโรมจะพูดว่าอย่างไรคงได้แต่จับอารมณ์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวกลับไปทักทายเพื่อนๆก่อนนะยูโรเริ่มขยับแล้วนะครับก็อยากจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะฮะว่าสิ่งที่ต้องจับตามองนะเวลาเราจะฟังอะไรทุกครั้งเนี่ยก็ตั้งสติก่อนนะฟังเฉยๆคงไม่ได้นะฮะต้องนึกก่อนว่าคิดว่าประเด็นเนี่ยหลักๆเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นกับการพูดครั้งนี้1ความเป็นไปได้ที่ผมนึกขึ้นออกอย่างแรกเลยก็คือว่าไม่พูดอะไรเลยข้ามไปพูดเรื่องอื่นพูดนู่นพูดนี่พูดนั่นซึ่งเป็นไปได้นะทำเล่นนั้นซีนาริโอที่1หรือความเป็นไปได้ที่1ก็คือไม่พูดอะไรเลยพูดอะไรก็ได้ที่ก็สุดท้ายก็ไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรไม่ได้ประโยชน์นะหรือพูดเรื่องเดิมๆนะอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดไว้ว่าไม่มีความเป็นไปได้ระดับหนึ่งนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆเพราะว่าการพูดครั้งนี้เนี่ยอย่าลืมนะมันเป็นการพูดก่อนที่จะประกาศ CPI ก่อนที่จะประกาศ CPI มีการประกาศ CPI วันที่13นี้นะครับ13นี้จะเป็นวันชี้ชะตาวันนี้วันที่8แล้วแต่คำว่าประกาศ CPI วันที่13เนี่ยไม่ได้หมายความว่า CPI ของเดือนที่แล้วเนี่ยเจอโรมจะไม่รู้นะในความรู้สึกผมเนี่ยคุณเจอโรมรู้แล้วล่ะตอนนี้คุณเจอโรมรู้แล้วว่า CPI เป็นอย่างไรแน่เพราะว่ามันปิดตั้งแต่เดือนที่แล้วนี่ถูกไหมในเมื่อคุณเจอโรมรู้อยู่แล้วเนี่ยวันนี้เราจะมาจับท่าทีของแกกันว่าแกรู้เนี่ยเดี๋ยวนะเบอร์หน่อยนะกำลังปวดหัวอยู่ ไม่ค่อยสบายแกรู้เนี่ยแกจะหลุดไหมแกจะหลุดดูเพราะเรามาช่วยกันจับอากับกริยาแกดีกว่านะครับดูท่าทีการพูดดูน้ำเสียงดูสีหน้านะว่ามันมีความกังวลมากน้อยแค่ไหนเมื่อเทียบกับการพูดครั้งที่แล้วแจ็คสันโฮผมอยากให้จับตรงนี้มากกว่าเขาแล้วแจ็คสันโฮพูดว่าอะไรพูดว่ายังไม่หยุดขึ้นเงินขึ้นแน่นอนนะต้องให้ดอกเบี้ยต่อไปจนกว่าจะแก้เงินเฟ้อได้อย่างแรกอย่างที่2ยังไม่มีการชะลอตัวเร็วๆนี้มีแต่ว่าไม่ใช่ตอนนี้ก็ต้องจัดต่อไปพ
ราะว่ายังไว้ใจไม่ได้ 3. ยกตัวอย่างประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเมื่อเราชะล่าใจกับเงินเฟ้อมันก็จะกลับมาทำร้ายเราตลอดเพราะฉะนั้นครั้งนี้จะไม่ยอมประมาทนะครับแล้วก็จะอะไรนะจะกดเต็มที่นะเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพรวมมีแต่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็ขึ้นดอกเบี้ยจากการพูดครั้งที่แล้วนะขึ้นดอกเบี้ยทุกประโยคมันบ่งบอกไปถึงการขึ้นดอกเบี้ยมีประโยคเล็กๆที่อุ่นใจตลาดหน่อยนึงว่าหากขึ้นถึงจุดนึงแล้วก็คงไม่ได้ขึ้นตลอดไปมันก็ต้องมีการแบบชะลอกันบ้างนะแต่ว่ามันไม่ใช่ตอนนี้ไงประเด็นคือไอ้ที่พูดเนี่ยมันยังไม่ใช่ตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยประโยคที่ติดบวกอย่างเดียวสำหรับผมคือประโยคนั้นนะที่เหลือมันคือการบอกว่าห้ามประมาทกับเงินเฟ้อต้องขึ้นต่อไปเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นคือวันที่ยังไม่ทราบ CPI วันนี้เนี่ยคุณเจอโรมน่าจะทราบเป็นการส่วนตัวแล้วหรือเปล่าแต่ว่าบอกสาธารณชนคงไม่ได้นะเพราะมันปิดตัวเลขไปตั้งแต่เดือนที่แล้วนะวันนี้วันที่8แล้วคงรู้แล้วล่ะทีนี้รู้แล้วเนี่ยน้ำเสียงเปลี่ยนไหมท่าทีเปลี่ยนไหมนะงั้นเดี๋ยวคืนนี้เรามาสังเกตกันนะครับตอนนี้เหลืออีกประมาณสัก4นาทีนะก่อนจะเริ่มไลฟ์นะครับก็มีความเป็นไม่ได้นะว่าพูดย้ำๆเรื่องเดิมๆอย่างที่คุณป้อมเนี่ยพูดมาเนี่ยผมว่ามีอีกประโยคนึงแน่นอนนะเป้าหมายเงินเฟ้อของเราอยู่ที่ 2% ได้ยินไม่รู้จังกี่ครั้งแล้วนะเราแปลไม่รู้ทำยังไงแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมานั่งจับกันนะว่าเศรษฐกิจแข็งแรงการจ้างงานยังดีมีอีกกี่ครั้งนะที่จะพูดเนี่ยก็จะพูดเรื่องพวกนี้ไปเรื่อยๆนะพูดเรื่องเศรษฐกิจแข็งแรงการจ้างงานยังดีDXY ค่าเงินดอลลาร์ก็แข็งแล้วก็หลายๆเรื่องนะpayroll อะไรก็ออกมาดูดีเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าแกก็คงพูดเรื่องพวกนี้แหละแต่ว่าอยากจะดูว่ามีอะไรท่าทีอะไรใหม่กว่าเดิมไหมนะซึ่งถ้าให้ผมเดากราฟผมก็เดาไม่ออกเหมือนกันนะหากพูดเหมือนเดิมแล้วก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเนี่ยกราฟจะเป็นยังไงหรออาจจะเบื่อก็ได้นะแล้วก็ลงต่อก็เป็นได้นะหรือไม่ก็อาจจะถ้าพูดเหมือนเดิมมันเด้งขึ้นยากใช่ไหมเพื่อนๆว่าไงถ้าพูดเหมือนเดิมมันจะเด้งขึ้นยังไงต้องพูดไม่เหมือนเดิมแล้วก็ต้องพูดให้มันดีกว่าเดิมว่าจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยแล้วอันนั้นนะเด้งแต่ว่าจะพูดอย่างนั้นจริงๆหรอยังไม่คิดว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าตอนเนี้ยพวกเรามาช่วยจับผิดดีกว่าว่าแกไปรู้อะไรมา CPI บ้างหรือเปล่าถ้าแกพูดอะไรที่มัน imply ไปว่า CPI ดีขึ้นไหมเงินเฟ้อดีขึ้นไหมหรือว่าเงินเฟ้อไม่ดีขึ้น CPI คือเงินเฟ้อใช่ไหมของเดือนที่แล้วแกจะพูดอะไรที่มันแปลในทิศทางนั้นได้หรือเปล่านะถ้ามันพอจะแปลไปทิศทางนั้นได้เนี่ยตลาดอาจจะตอบรับขึ้นก็ได้นะแต่ในทางตรงข้ามนะครับถ้าตัวเลข CPI ที่แกรับรู้มามันแย่กว่าเดิมแย่กว่าที่แกคิดวันนี้เตรียมแท่งแดงๆยาวๆไว้เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาณนี้เพื่อนๆเข้าใจตรงกันนะว่าเรากำลังจะสังเกตอะไรนะ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับรบกวนเพื่อนกดไลค์ด้วยนะขอบคุณนะครับคุณแบรี่กดไลค์ให้ด้วยนะครับดีหมดทุกอย่างยกเว้นลุงหาเวลาพักผ่อนนะเป็นห่วงขอบคุณนะครับคุณโสพลวิทย์สวัสดีนะครับคุณแบงค์นะฮะสวัสดีค่ะสวัสดีครับคุณฮิบาริสวัสดีครับมาประจำเลยเนาะคุณตีพานะครับสวัสดีครับคุณเบอร์รี่คุณ NBJ คุณปาล์มนะก็แฟนประจำทั้งนั้นนะฮะ คุณเคนชิโร่นะฮะมาแล้วเทพเจ้าหมัดดาวเหนือนะฮะโอเคคุณฮิบาริโอเคจบแล้วไปพักผ่อน จบแล้วผมต้องพักผ่อนแล้วตอนนี้ผมใช้พลังงานเยอะตอนบ่ายผมคอมเมนต์นักศึกษาเยอะไปหน่อยนะใช้พลังเยอะมากเลยคือยังไม่ค่อยรู้ทางเท่าไหร่แล้วก็ได้จัดหนักไปเยอะเหมือนกันนะเดี๋ยวพอนักศึกษาเข้าที่เข้าทางก็คงจะดีขึ้นนะไม่มากกว่านี้นะอาจจะมีนักศึกษาฟังอยู่ก็ได้นะตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยฟังแล้วก็อย่าลืมไปทำตามที่วันนี้คอมเมนต์นะครับ ทั้งร้านนักศึกษาที่ฟังอยู่ โอเคBTP จะไปแตะ 15-16K สิ้นปีฟันธงแม่คุณ WT ฟันธงเรียบร้อยวันแดงเดือดก็อย่างที่วิเคราะห์ไปแหละเมื่อกี้นะผมบอกไปแล้วว่ามันจะโอเคมายังไม่มานะผมก็นั่งดูอยู่เนี่ยแป๊บนึงถ้ามาเราจะรีบกดเลยยังไม่มาครับทุกคนแต่มันได้เวลาแล้วนะแป๊บนึงนะเนี่ยมันก็ได้เวลาแล้วนะทำไมมันยังไม่ได้แป๊บนึงก็ยังไม่มาแหละผมมาอยู่ที่ CNBC นะไม่รู้ว่าเพื่อนๆผ
ผมเพิ่งซื้อตัวมิกเซอร์ตัวใหม่มานะกะว่าจะลองเล่นนะก็ไม่ค่อยสบายก็เลยกะว่าจะไปเล่นพรุ่งนี้นะแต่ว่าเมื่อกี้มีเพื่อนแอดมินโทรมาถามว่าอาจารย์ไม่ไลฟ์หรอครับทุกคนอยากให้ไลฟ์ก็ครับ เด้งขึ้นทันทีนะไลฟ์ก็ได้นะ อืมตอนบ่ายฟังวิเคราะห์เหม่อลอยมากครับอาจารย์ ใครเหม่อลอยผมเหรอเพื่อนเหม่อลอยกันนะเพราะเพื่อนมองแต่ฉากหลังผมเนี่ยตอน ตอนผมอยู่นักศึกษานะไม่ผมไม่ดุแต่ว่าเวลาเราคอมเมนต์เราจะคอมเมนต์ตรงๆไม่ได้คอมเมนต์แบบว่าแต่ว่าไม่ได้มีอะไรที่ทำร้ายจิตใจนะมาแล้ว Welcome to Cato's 40th Annual Monetary Conference. Pleasure to have you with us today. Our first conference, The Search for Stable Money, was held in January 1983. That search continues as we face the highest inflation in 40 years. A short time ago, the Fed was worried about hitting its 2% inflation target. In 2020, the central bank implemented a new monetary framework, flexible average inflation targeting. The idea was to make up for shortfalls by temporarily allowing inflation to exceed 2% while averaging 2% in the longer run. Yet, no specific time frame was given. This flexibility increases uncertainty about the Fed's commitment to price stability. Until recently, the Fed's mantra in setting its policy rate was lower for longer. But forward guidance was often misguided. The Fed's macro models were unreliable and forecasting errors eroded confidence. มันเขาอ่านสคริปต์อยู่นะผมเห็นดูว่าเลื่อนเมาส์นะ The Fed initially saw inflation as transitory and was slow to increase its policy rate. However, the consensus has changed and the Fed has made it clear that rates will rise until inflation falls to a more normal level, even if the U.S. faces a recession. Of course, the underlying problem with our current monetary regime is that too much is expected from policymakers. The limits of monetary policy are often forgotten. ก็ตามสคริปต์นะพูดเหมือนเดิมเลยเป้าคือ 2% แต่ความน่าเป็นห่วงก็คือไม่ได้บอกไทม์ไลน์ว่าจะจบเมื่อไหร่ pointed to the importance of rules in the conduct of monetary policy, given the complexity of the real economy and the knowledge problem. According to Bruner, quote, we suffer neither under total ignorance nor do we enjoy full knowledge. A non-activist, that is rules-based regime, emerges under the circumstances as the safest strategy. It does not assure us that economic fluctuations will be avoided. เมื่อกี้มีประโยคนึงนะครับว่าจะขึ้นดอกเบี้ยจนกระทั่งแก้เงินเฟ้อได้ถึงแม้ว่าจะต้องแลกมาด้วยสภาวะถดถอยนะหรือ recession ก็ตามนะครับ With its large staff of economists and access to massive amounts of data, the Fed missed forecasting the 2008 financial ตอนนี้กราฟมีการรีบาวกลับมานะยังเขียวๆหน่อยนึงนะ At a forum hosted by the ECB in June, FED Chairman Jerome Powell stated, quote, "We now understand better how little we understand about inflation," close quote. I hope today's conference will help shed light on the causes of inflation and provide positive lessons for improving monetary policy. Before moving to the Earl J. Bowen Jr. and Duval Bowen Family Foundation for supporting today's event, I'd also like to thank Cato's excellent staff for helping with the conference. ก็ขอบคุณท่านทั้งหลายนะแล้วก็มีการพูดทิ้งท้ายว่าผมหวังว่าวันนี้คอนเฟอเรนซ์ในวันนี้เนี่ยจะนำแสงสว่างมาให้นะใช่ว่ากอรี่แสงสว่างเนาะมาสู่การแก้ไขปัญหาเงินเฟ้อนะครับโยนไปให้เจพาวแล้วครับมาแล้วครับ Good morning, everyone. As Jim said, I'm Peter Gettler. It's my honor and privilege to be president of the Cato Institute. Before proceeding, I want to offer my congratulations to you, Jim. Cato's been an important voice in the monetary realm for over 4 decades. And while there are lots of people who have contributed to this, no one has contributed more to this work than our colleague Jim Dorn. He's played as large a role as anyone. Jim inaugurated our monetary conference, and under his leadership, it's become an annual institution. Jim's presided over each of these conferences, including today's, which, as he pointed out, ผมดูหน้าเขาแล้วเนี่ยเพื่อนๆว่าไงเครียดเนาะดูเครียดนะ also created and edited our Cato Journal.
Jim will be retiring later this month and will assume the title of Senior Fellow Emeritus at the Institute. Jim, I just wanted to offer our heartfelt thanks for your many หน้า contributions เขาดู to one ซี of เรีย the สมากเลย longest อ่ะ tenured คุณเจพา employees วัน of เนี้ย Cato's history. And อ่า I บ offer ท you เครียด best แน่เลย wishes อ่ะ for a fruitful and enjoyable retirement. I know you'll continue to make your voice heard in the policy debates and in the policy world, คราวที่แล้วก็ทำ but ห I น้าแบบ also นี้ hope you นะครับ reserve plenty of time to enjoy อ่าน your จบเสร็จ retirement. หันหลังเลยนะฮะหันหลังเลย And นะ now let's turn to the 40th Annual Monetary Conference. It's my honor and pleasure to welcome FED Chair Jerome Powell to the conference. Along with Alan หน้า Greenspan แบบ and นี้ Ben เหมือนไม่ค่อย Bernanke, ดี he's ยัง now ไง the ก็ไม่ third รู้ chair of the Federal Reserve Board of Governors to น่าหนั address ก the ใจอย่างเงี้ย conference. Jerome Powell was first appointed as chair in 2018 and then reappointed this past spring. He's no stranger to the Fed. Prior to his time as chair, he served as a member of the Board of Governors starting just over 10 years ago. That is okay. The one certainty that seems to come with the position of Fed chair is that one will invariably face a time of great challenge. Paul Volcker confronted our last and worst bout of inflation. Alan Greenspan saw the stock พูด market ถึงเฟด crash คน a เก่า mere ๆนะ 2 พอล months วอลเกอ after ร์ อ his ลัน กรีนสแปน confirmation. นะ And Ben Bernanke led the Federal เบน Reserve เบนั in น the กี้ด้วยนะค financial รับ crisis of 2007 and 2008. And Chairman Powell, as we all know, has served throughout the COVID-19 pandemic and its aftermath, a period in which we've seen inflation reach its highest level in 40 years. As we've sat in front of Zoom screens over the เขากลืน past น้ำลาย 2.5 บ่อยนะ years, I'll just speak for myself. Many of us have ผม watched ดู as แก our hair เค has รียด turned ๆอยู่เหมือน grayer. แกดูตั้งใจมาก But few of us have as good an excuse for this as Chairman Powell. We're delighted to have him with us today to have a conversation about key policy issues, what he's learned, and the challenges now facing the Fed. Chairman Powell, it's good to see you today, sir. Welcome. Thank you very much, Peter. And thank you to, go ahead. I don't think it's a failure of imagination on my part, nor do I believe anyone will be surprised if the first topic we turn to is inflation. As Jim mentioned, it seems policymakers were given, including at the Fed, were initially given a bit of a head fake on inflation. We heard policymakers ascribing the increase in price inflation to the pandemic and related supply disruptions. And while this has undoubtedly contributed, there seems a much stronger consensus now that it's been in larger part policy driven. Can you discuss for us or give us some insight into how your thinking evolved on this topic over the last year and a half, and how those conclusions may have evolved as well? คิดยังไงกับเงินเฟ้อที่ So, ผ่านมานะ Peter, thank you, and Jim, thank you, and congratulations to both of you and to Cato on 40 years of great แดงแล้วนะค monetary รับ policy conferences. So I think a good entry point for that question, Peter, is to start by recalling that before the pandemic, unemployment was at a 50-year low, inflation was low and stable, and the economy was growing steadily, with no obvious imbalances threatening continued expansion. So, of ก็ course, ก่อน in ห that น้า sense, none of โค this วิด high -19 inflation เนี่ยเศรษฐกิจ that we ดู see ดีนะ around ทุ the กอย่าง world ก็ now would have happened without the pandemic. ไม่ได้ดูแย่เลยนะ The ทุกอย่างดู pandemic stable severely disrupted the economy, gave rise to risks of much more แต่ dire มีโควิด economic -19 มานะ consequences ทำให้ than economic actually แย่ transpired, really, and that was thanks in part to the policy response. So, คนก็ตกงาน to start with policy, there's no question that policy certainly supported strong demand, but in my view, you would not have seen anything like the inflation that we have seen without the pandemic effects. And those pandemic คุณ effects จะไม่เคย include เห็ both น shifts in เงินเฟ้อ demand อะไรแบบ and นี้มา also ก่อนนะถ้าไม่มี playing pandemic a role in, not solely causing, but playing a role in the supply side constraints that emerged. So, as for the pandemic, it did lead directly to an extraordinary shift in demand away from in-person services and to goods. ก็ And that พูดเหมือน shift, เดิม of นะ course, was เป็น a เรื่องของ major demand contributor to inflation in goods prices, which was really the main inflation story at the very beginning when inflation broke out suddenly in March of 2021. It's worth remembering that inflation actually declined in the early stage of the pandemic and then suddenly rose up in March of 21. The pandemic also contributed to constrained supply in a number of important ways, including a large and ก็ persistent คือพูดที่ reduction จีน in นั่ the นแหละ size of the labor force, pandemic จะทำ which ให้ contributed to ตัว extremely supply มีปัญ tight หา labor market conditions and upward pressure on wages. Also, the turmoil in global supply chains was probably caused to some extent by pandemic-related shutdowns as well as strong demand, and particularly goods demand. I think cars are a good น้ำมันก็ example. มี So ผล yes, นะครับ people had money and rates were low and demand for cars was strong,
but also the pandemic shifted ความ demand ต้องการรถเนี่ย it สูง shifted มากใน demand อเมริ upward กา for cars แต่ because สุดท้าย some แล้ว people เนี่ย wanted to ซัพ avoid พลาย public ไม่พอนะ เพราะ transportation. ชิ้นส่วนให That ญ่ amped ๆ เรื่อง up new ต้องสั่ง demand, นำเข้ามา demand for new and used cars, and also the shortage of semiconductors for cars emerged from Semiconductor ก็เหมือนกันนะครั pandemic-related บ demand shifts as ไม่ well. พอแล้วก็ไม่ So, ทัน the bottom line for me is that there's really a role for both here, and the two are tangled up in a way that it's really not easy to disentangle. Those of us who grew up in the 70s, I think that the danger and cost of inflation, can't be exaggerated. In September of 1979, his first testimony, a month after he was confirmed, Paul Volcker made clear he understood the damage that was being caused by inflation and the need to bring it down, even if it required great costs and other พูดถึงสมัยเงินเฟ้อที่ Paul Walker พยายามจะเอา One of ล the งนะครับ lessons of that episode was the greater the extent to which inflation slips the leash, the higher the cost and greater economic damage necessary to bring it under control. I worry whether we have the resolve to bring inflation under control today to face the potential economic costs. I took some comfort from your recent remarks in Jackson Hole, which seemed an attempt to signal that kind of resolve. But I do remain concerned that, the intense political pressure that might be brought to bear to avoid collateral economic damage before the inflation fight is won. And I just เขาบอก wonder ว่า if there's เขา any way you can ฟัง help us ที่ see คุณ through พูด a เนี่ย better ผมฟังที่คุณพูดใน Jackson Hole เนี่ย Sure. รู้ So แนวโน้ม I เรื่อง think ของการ it's ขึ้น worth ดอก going เบี้ย back นะ and เพื่อแก้ remembering, เงิน and เฟ้อ I pointed this out in my แต่ remarks ก็มี last 2 ความ weeks เป็น ago ห่ว at งว่า Jackson จะ Hole ขึ้น 10 จนก days ระทั่ง ago. เนี่ยเศรษฐกิจมันจะรับไม่ได้หรือเปล่า What Paul Volcker did and the Fed did to finally get inflation under control followed several failed attempts to get inflation under control. And what had happened over the อ้าง course of Paul that long Walker นะ period เพราะ of ว่า great ก่อน inflation ที่ Paul is Walker that จะทำ the สำเร็จ public เนี่ย had really come ก่อนหน้า to นั้น think เนี่ย of ก็ higher inflation as ค the ล้ายๆกับ norm ปล่อย and to expect it to ปล่อย continue. And ลดยา that's ก่อน what เวลาอัน made it ควร so hard ซึ่งมันเฟล to มา get หลายรอบ inflation ก่อน down ที่ in จะ that สำเร็จ case. So it is very much our view, in my view, that we need to act now forthrightly, strongly as we แต่ have เรา been เนี่ย doing, and we need to keep at it ควร until จะต้อง the ทำ job เลย is done. อย่าไปทำ To เห avoid มือน that, Paul we Walker think we เนี่ can ย avoid ประมาณนั้นแห the ละ kind of นะ very high social costs that Paul Volcker and the Fed had to bring into play in order to get inflation back คือเรา down ไม่ and ควร set จะ us ชะล่า up ใจ then for ตอน a Paul long Walker เนี่ย period เหมือน of เงินเฟ้อจะ price ดีขึ้นหน่อยนึง stability. แกก็ลดดอกเบี้ยละ That พอลดเสร็จ speech, เงินเฟ้อมัน the ขึ้น point ต่อ really there แกก็ขึ้น was ใหม่ to แล้วพอ deliver เหมือนจะลง a แกก็ลด speech ดอก that เบี้ย was อีก narrowly ปรา focused กฏว่า on มันก็ขึ้นต่อ inflation, อีกอะไรแบบนี้ more นะครับ direct and a lot shorter than a typical มัน Jackson เหมื Hole อน speech. ยายังไม่ทัน And สุ I ดเนี่ย thought ลดยา that แล้ว what was appropriate งั้ was น a ครั้ง very, นี้เนี่ย kind of concise ดอกเบี้ยควรจะต้อง focused จัดต่อ message. To your question, the message really was that the Fed has and accepts responsibility for price stability, by which we mean 2% inflation over time. ก็ 2% เหมือน That, เดิมนะ again, to your question, the longer inflation remains well above target, the greater the risk that the public does begin to see higher inflation as the norm. And that has the capacity to really raise the costs of getting inflation down. So finally, history cautions strongly against prematurely loosening policy. จากประวัติศาสตร์ก็บ่งบอกชัดเจนนะว่า My colleagues and I are strongly จะ committed ต้องแก้เงินเฟ้อก่อน to this project. ยิ่งเงินเฟ้อ and ยาวนาน we will บีบ keep at ตัว it นานเท่าไหร่ until the job is ก็ done. ยิ่งส่งผล I can เสีย also assure you และ that we ทำให้ never take สัง into คมเนี่ยเขาใช้ว่า consideration society เนี่ย external political get used to ก็คือ considerations. คุ้นเคยกับมัน We are นะครับ accountable to the ถ้ามัน public คุ้น through เคยเมื่อไหร่ Congress. เนี่ย That's มันจะ a ต้อง very มี fundamental, important ราคาที่ต้อง aspect of จ่าย our แน่น work. อนนะมี But คอสที่ต้องจ่ายแพงมากนะครับ we do not we focus solely on the goals that Congress has given us, and that's what we're going to do here. ก็ชัดเจนอ่ะขึ้นนั้นก็แก้เงินเฟ้อก่อนอย่างแรก It's clear that we could see, political pressure coming to avoid economic costs when there could be claims from political players that, inflation is back in its box, long before it is. Jim mentioned in his opening remarks that 2 years ago you moved to a new framework, flexible average inflation targeting, and I'm bringing this up now because, again, just reiterating the point about trying to sleep better at night. By many accounts, this move has created some more uncertainty in the market, as Jim mentioned. And coming at a time when inflation now has increased so markedly, it creates concern that despite your stated resolve, the commitment to price stability has become less strong. Should you consider modifications to this framework to assuage these concerns and better manage short-term expectations? So the framework
we began the work on the new framework in 2018, and we announced the results in August of 2020. And it really followed 25 years, basically, of global disinflationary forces. And the problem was that monetary policy rates were close to the effective lower bound much too much of the time, much too close, and even during good times. So that meant that central banks were having a hard time all over the world, finding ways to support the economy when it was needed. And that's why central banks, including the Fed, resorted to things like forward guidance and asset purchases. So that's why we did that. But the changes that we made were sort of a very mainstream part of a literature around makeup strategies. But really the point of our framework changes, the point of all of them was to, and we said this very clearly, was to have inflation expectations well anchored at 2%. That the average inflation targeting ก็ idea พูดเห was มือนเดิม meant นะ to inflation support เนี่ย having point inflation ของมันหรือประเด็นของมัน expectations. คือจะ That is the ต้อง goal เอากลับ of ไปที่ 2%. And the reason 2% ให้ is ได้ that we believe that the public's expectations of future inflation will play an important role in the actual path of inflation. แล้วก็มีการ So คาด that's หวัง the- จาก that is สัง kind of ค the มนะว่ามันจะต้อง fundamental กลับไปที่ basis of our 2% framework. And as I just และนี่คือ discussed, framework ของเรา it is very important that inflation expectations remain anchored. I think the evidence today is that if you look at longer term expectations by households, businesses, and forecasters, and also markets, you'll see that they are pretty well anchored around 2%. Of course, short term expectations are higher because of high current inflation, and also the clock is ticking. As I mentioned, the longer that inflation remains well above target, the greater the concern that the public will start to just naturally incorporate คือ higher เท่าที่ inflation ฟัง into เนี่ย its นะ economic decision ก็ making. And our job is to make sure that doesn't happen. And we're committed ก็ to doing ทิศ that ทาง job. เดิม แต่พยายามให้เหตุผล It มาก seems ขึ้ to น me there's a chance that there's a real risk that the labor market, that the labor shortages persist. Does that create a risk that takes some of the ability to manage this process out of your hands? To the extent that there continue to be labor shortages, does that then feed into expectations that the public has about inflation? As you mentioned, การแก้แบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ Well, I think มีปัญ you're หากับ right that if it does turn out that we are แรงงาน in a ใน world ระยะ of ยาวไหม persistent นะ labor shortage over time, that'll be a Labor short challenging เนี่ย world for companies, and it will certainly create upward pressure on wages and that sort of thing. Today, the labor market demand is very, very strong still in the labor เหมือน market. เดิม We're นะ still คำเดิมเลยนะคำนี้ที่เราเคย printing new คาดการณ์ไว้ payroll นะ job numbers at a high labor level. market Wages is very very strong are running at Payroll elevated levels, and payroll ถือว่าดี so we think by งั้นเราก็เลยคิดว่า our policy interventions, what we hope to achieve is a period of growth below trend, which will cause the labor market to get back into better balance. And that will คือ bring ตอนนี้มัน wages ต่ำกว่ามาตรฐาน back นะ down to levels that are แบบ more ว่า consistent มัน with ดีเกิน 2% ไปนะ inflation over time. การ That's ขึ้นดอกเบี้ย that's เนี่ย what มัน we're ก็จะ trying to ทำให้ achieve. กลับมาอยู่ที่สแตนดาร์ดกลับมาอยู่ที่ The level shock to labor supply that we got from the pandemic was large and unexpected, and unfortunately persistent. I will say that just in the very last labor market report that we got last Friday, we did see a welcome ก็ payroll ที่ increase เรา in ไล labor ฟ์สดกันจำได้ไหม participation. ฮะเมื่อประ Nonetheless, มาณ it's still a full percentage point below where it was ศุกร์ที่แล้ว before the crisis. And I think it's important as a society that we have measures in place to support a strong labor market and high labor force participation, and that goes beyond what we can accomplish with monetary policy. You've made some contrast to how things are different today. What's different today from the high inflationary period of the late 70s and early 80s? I guess some other distinctions are, I remember as a student in Boston in the early 80s, in the days before the internet, I remember seeing people actually line up at the Fidelity office to see the monetary aggregates released on a weekly basis. พูดย้อนไปถึงนู่นนะปี 1980 นะครับ ที่ยังไม่มีอินเทอร์เน็ตอยู่ Money changed dramatically since Milton Friedman first said that inflation is always and everywhere a monetary phenomenon. I'm just wondering, how do you respond when people look to the huge spike in government spending and say, I think you answered this in part in the first question, but when they look at the huge spike in spending and say the Fed's printed all this money, so of course we have inflation.
โอ้โห So จุกนะ I คำนี้ too I บ graduated อก from college in คุณคิดยังไงกับ 1971 การที่ which สัง was คม close คิดว่า to คุณเนี่ย peak monetarism เฟดเนี่ย and there was พิมพ์เงิน quite a มากเกิน focus ไป on พิมพ์ monetary ไปให้ aggregates รั and ฐ I บาล recall ใช้จ่าย just พิมพ์ as อยู่ you นั่น do. น่ะและเนี่ยคือปัญหาหลักของ So ของ to เงิน go to เฟ้อ this ทุกวัน current นี้ situation, so as part of our response to the pandemic, we did resort to large asset purchases to address what were pretty severe disruptions in markets, and then also to support the economy, and our balance sheet expanded dramatically. But remember that our purchases of securities don't actually increase the quantity of government obligations held by the public. They really change the mix because we issue bank reserves to pay for those securities. So we're not changing, the quantity of obligations. That is not to say that money growth wasn't high. It was, of course, extraordinarily high in 2020, and then slowed down in 21, and now is quite sluggish. And I guess I would just say it this way: whatever caused, there are different theories on what caused the inflation that so suddenly jumped up out of the ground in March of 2021. Whatever that cause was, the relationship between the money supply and inflation, economic output, has been much more unstable than it was in Friedman's day for a very long time. And so literally changes in monetary aggregates have not had a consistent, reliable relationship. They haven't been a good predictor of the economy or of inflation. Now, of course, the economy is ever changing, and that too could change, to where it is important again. But for now, and for really many years now, monetary aggregates don't play an important role in our formulation of policy, and we don't think they're generally a good way to think about policy or about inflation. It's more about demand and supply and things like that. ก็ So that's where ก็ we're แก้ไขนะบอกว่าพวกเราไม่ได้คิดอย่างนั้นนะพวกเราไม่ได้มองเรื่องของการพิมพ์เงินเนี่ยทำให้เกิดเงินเฟ้อนะเรามองเรื่องของการดีมานด์กับซัพพลายมากกว่าที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อนะแล้วก็พูดล่ายาวเลยก่อนหน้านี้เพื่อจะซัพพอร์ตเหตุผลนี้นะแต่อันนี้ผมไม่เห็นด้วยนะผมว่าการพิมพ์เงินนั่นแหละที่ทำให้เกิดเงินเฟ้อนะครับถ้าไม่พิมพ์มาเยอะขนาดนั้นนะตอนก่อนแพนเดมิกอะสภาพคล่องมันล้นตลาดมันก็ไม่ต้องมาดูดกลับแบบนี้หรอกนะครับ And that kind of calls into question whether inflation and prices are really the best targets to use for monetary policy. Some folks have advocated for a rules-based system, such as targeting nominal GDP is something we've heard a lot about in recent years. Partly because, as you say, monetary policy is not suited to address, well suited to address supply shocks. Could you share with us some of your thoughts of that type of approach and whether it's something that you would consider? So more broadly on rules, of course, Taylor rules have become part of the fabric of economic analysis and particularly monetary policy analysis in ways that must be far greater than Taylor John rule Taylor นะก็คือการ when he wrote his original ปรับ article เปลี่ยน in นโยบายการเงินเหมือน 1993. ตัดเสื้อ So, ผ้านะครับ but no ให้ central ฟิต bank ตัว and เอ the ง Fed has ให้ตาม never สถานการณ์เนอะ explicitly tied our monetary policy decisions to any formula, including Taylor rules. But Taylor rules, nonetheless, are ubiquitous in all of the work that we do. You have to have a variable, or a way and a model of explaining how monetary policy will react, and some kind of Taylor rule is now very much part of the way we think. In terms of nominal income targeting, and by the way, I know that Cato is one of the home courts for nominal income targeting, along with Mercatus and some others. And I know that this is a lot of well-known experts, many of them at your institution, do support nominal income targeting. And I'll just say that we've looked at that. I've looked at that and really come to the view that nominal income targeting is not the right way to go, and I'll try to explain why. By the way, I know that these arguments are well known to nominal income targeters and will be found to be unpersuasive. But nonetheless, I'll just give you my and one thing I would interject is that we have debates internally as well, and I think for us เรามีการเหมือนถกเถียงกันในภายในนะเรื่องพวกนี้ a number of alternatives and try to move towards alternatives that do have more of a market basis and again remove discretion. I think that's a very healthy process, and the whole debate over many, many years about rules and discretion is a fascinating and important one that is far from over. So it's really a mix of the two. I think but getting to nominal income targeting,
we've got a dual mandate, maximum employment and price stability, อื and มกลับ it มาที่ comes 2 down อันนั้นนะ to 2 mandate is อีกรอบหนึ่ง nominal income targeting the best way to promote that? We don't think it is. I don't really think it is. And part of that just is that it would be, I think, very difficult to explain to the public the relationship of a nominal income target, nominal GDP target to those goals. It's just, it's a เขา level บ of อกว่าเรื่องพวกนี้ complexity มันเป็น that, เรื่องที่อธิบายต่อ even สังคมยากนะ สั some งคม economists and เข้าใจเรื่องพวก policymakers นี้ยาก struggle with, let alone the ต้อง general เป็น public. So นั it กเศรษฐ seems ศาสต like ร์ด้วย it กั would น be นะ a reach to sort of put the, for us to have that be our fundamental framework. And a couple of examples that would be difficult. One in particular would be, what do you do with changes in trend growth? We have, highly uncertain estimates of levels of trend growth that we amend down through the years, and many years later we may have a very different view. But it is broadly understood, I think, or thought that trend growth has declined considerably rather, over the course of since the global financial crisis. So how do you incorporate that into a nominal income target? Do you just raise the contribution of inflation, or do you annually re-estimate trend growth? And if you do that, you're incorporating both communications issues, but also, just big chances of policy error, because we just don't know these things with that kind of, we don't know any of the starred variables, so to speak, with that level of certainty. So I'll just say it's really interesting, and it works very well in models, but it seems difficult to implement from a practical standpoint, and it's not something that we ก็ we เขา have มีการ chosen อ้าง to ถึ do ง or ทฤ that ษฎี we ที่น่าจะ are ทำไป currently looking at. บอกว่าจริงๆมันทำยาก You mentioned the dual เอ่อ mandate. ในความเป็นพูดง่ายแต่เวลาทำจริงมัน I ทำ don't ยาก want นะ to อะไรอย่างเงี้ย ignore the unemployment rate during this conversation. When I said earlier that we obviously have an aversion to a fully discretionary monetary system, many of us also regret the adoption of the dual mandate in lieu of a strict focus on ตอนนี้เหมือน monetary กราฟจะ stability. ลงไปแล้วก็เด้งกลับมาหน่อย The นะ Fed's own website acknowledges that maximum employment is driven mainly by non-monetary factors. And if we accept that, does it really make sense for employment to be part of the Fed's mandate? So, Peter, as you know, we're created by Congress in statute, and Congress assigns our goals, and it has assigned maximum employment บอกว่า and ส price ภาคองเกรส stability. ก็ใส่ It's my view ตัว that the dual mandate has served the public well and is generally workable. มันมาจากทาง Particularly at the moment, คองเกรส I don't นั่นแหละ see the ที่ two ให้ภาร goals กิจเฟด as อย่างเราเนี่ย in ให้ดูเรื่อง conflict 2 เรื่อง at all. คือ 1 เงินเฟ้อ Because 2 without คือ price stability, อัตราการ we จ้าง will งานนะ not be able to achieve the kind price of stability ตอน strong นี้มีปัญหาอยู่ labor market that we want for a sustained period that benefits all. So I don't see a case for moving to a single mandate, but that's really a question บอก for ว่า Congress, and บอกว่าคองเกรสก็ให้เราดู 2 เรื่องมาตลอด เขาบอกว่าแล้วเป็นไปได้ไหมที่อนาคตเนี่ยจะให้เฟดดูเฉพาะตัวที่เป็น mandate เดียวก็คือการจ้างงานคือเศรษฐกิจเขาบอกว่าผมไม่เห็น point มันจะ point หรือไม่ I didn't see the point ที่มันจะมาเป็นเหลือ mandate เดียวนะคือเราก็ดู 2 mandate มาโดยตลอด do it transparency, and Congress has said that should be a goal, a co-equal goal with price stability. So that's what we're implementing. And again, I don't think there's a strong case for changing that. I don't think it hampers us in our pursuit, and I think we can ผม achieve ไม่คิด both ว่ามันจะมี goals การ in เปลี่ยน the แปลง medium นะ term. You stole my ก็ยังต้องดู follow-up 2 because, mandate อย่างนี้ต่อไป started นะ out saying Congress sets the mandate, and so my follow-up was going to be, well, should the mandate, should they consider changing the mandate? And I think you've answered that. But I guess a natural follow-up might be then that, if the dual mandate weren't enough, there's been talk of adding more elements to, the Fed's objectives, including like racial equity that seem, far from the Fed's ability to address. In addition, the Fed's remit has expanded from the banking system to the broader financial system, and its regulatory responsibilities were widely expanded in the wake of the financial crisis. How does continuing expanding the Fed's mandates not undermine focus on that fundamental responsibility of monetary stability, beyond things such as the employment element of the mandate? So I think our current mandate is appropriate, and I would not want to see it เรา narrowed จะ or ขยาย broadened ตัว for mandate that ของเราได้ matter. ไงให้มันไป We've คุม got narrow ไปดูอย่างอื่นด้วยอย่างเงี้ยไม่ใช่ดูแค่ well-defined price goals that stability we're หรือดู supposed to ตัว pursue. And what we get with that, what we unemployment got นะครับ with that is a precious ซึ่ง grant of independence that lets us เฟดเขาบอกว่า pursue ทุก those วันนี้ goals mandate without มันก็ direct political control. appropriate Monetary คือมันดู policy, ดี that's อยู่แล้วอะ maximum นะ employment and price ก็ stability. ประมาณนี้ก็โอเค And I ดู think that price dual stability mandate ดู has ทั้ง served the public well.
ผมมองว่าคำถามมันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการขึ้นดอกเบี้ยเลยนะมันไปถามเกี่ยวกับคอนเกรสนะว่าแมนเดตนี่มันเปลี่ยนแปลงได้ไหมดูอย่างอื่นได้หรือเปล่านะซึ่งคุณเจอโรมก็บอกไปแล้วว่าไม่อยากให้มันบรอดไม่อยากให้มันกว้างไปกว่านี้แล้วก็ไม่อยากให้มันแคบไปกว่านี้เนี่ยตอนนี้กำลังดีแล้วนะครับ And if we do that, if we do stray from our core mandates, that will eventually undermine the case for our remaining independent. And I think, Fed independence is an institutional arrangement that has served the public well. And I think that's pretty well documented and accepted. I mentioned a couple of times, our concern about a fully discretionary system. And one of the biggest of those concerns is that in the face of, large economic dislocations, we've been running, what really amount to unprecedented experiments. I would cite the, quadrupling of the Fed's balance sheet in the wake of the 2008 financial crisis, and then, doubling it again during the pandemic. To your credit, it was right before the pandemic that you were beginning to move towards reducing the balance sheet. Could you shed some light for us on where you hope to take the balance sheet over time, and what's the way that you really try to get there? พูดถึง QT นะที่ผ่านมาพิมพ์เงินมาเยอะมากตั้งแต่ก่อนแพนเดมิกแล้วพอแพนเดมิกเนี่ยโควิด -19 มาก็พิมพ์เพิ่มขึ้นอีกเยอะมากคุณช่วยบอกหน่อยสิว่าคุณจะมีวิธี QT นะดูดเงินออกอะไรของคุณบาลานซ์ชีทยังไงนะ And then allowed it to shrink passively relative to the size of the economy for about 3 years. So as the economy grew, the balance sheet didn't grow. Then in 2017, we began to allow maturing assets to run off, and that process went on until 2019. By the end of that period, we had a balance sheet that was significantly smaller relative to the size of the economy and smaller than เขาบอกว่าเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาโตแต่ที่ผ่านมาบาลานซ์ชีทมันน้อยไปนะเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดง่ายคือพิมพ์เงินมันถูกแล้วนะเพราะว่าเศรษฐกิจมันใหญ่มันต้องคู่กับการเงินเยอะๆนะผมก็ไม่รู้ใช้ตรรกะไหนนะแต่ก็กำลังจะบอกว่าที่พิมพ์เพิ่มมันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ So the balance sheet is substantially larger now, obviously, and consequently the runoff process is designed to be substantially faster than in the last cycle, to the tune of on the order of $1 trillion. กำลังบอกว่าพอพิมพ์รอบล่าสุดเนี่ยบาลานซ์ชีทมันก็ใหญ่ขึ้นมันก็ดูเหมาะสมกับเศรษฐกิจแล้วเศรษฐกิจมันก็ใหญ่ขึ้นไงมันก็ต้องแบบนี้แหละ The plans are spelled out in detail on our website around the January and May meetings. And of course, one thing we always say is that we're prepared to adjust the details of the plan based on economic and market developments at any time. As far as returning to a scarce reserve regime, I guess I would say that I think that our current operating framework is a better one, and I don't see a case for returning to scarce reserves. Now, why is that? So the world has really changed as a result of the global financial crisis and the pandemic. The scarce reserves framework would be challenged to work in a world where there's very high and sometimes volatile demand for safe and liquid assets. Central banks may need to rely on large-scale asset purchases again from time to time in response to severe shocks. And remember that the large financial institutions hold very, very large quantities of ตอนนี้พูดอะไรไม่เกี่ยวข้องกันเลยตอนนี้กราฟเด้งขึ้นอยู่นะครับกำลังรีบาวขึ้นผมกำลังมองว่าเดี๋ยวตอนท้ายๆเนี่ยถ้าไม่ทิ้งบอมพูดอะไรที่มันผมว่าคำถามเด็ดๆมันก็อยู่ท้ายๆนะอันนี้ดูไม่ค่อยใช่เท่าไหร่ and demand will be volatile too. So it doesn't seem practical. And again, we think that the current system works well and provides a lot of liquidity to the system, which is kind of a net gain. All right, I thought it might be time to shift gears a little bit away from inflation and monetary policy. I remember in the first year I joined Cato, I read an op-ed in the Wall Street Journal advocating for the Fed to implement a digital currency. And I was kind of horrified at the privacy implications of this prospect and said so in a letter to the editor at that time. Since then, the Fed has formally stepped into the digital currency ring and digital currency พูดถึงคริปโตเคอเรนซีแล้วนะบอกว่าเดี๋ยวเราพักเรื่องของอินเฟลชันหรือเงินเฟ้อไปแป๊บนึงเรามาพูดเรื่องคริปโตกันหน่อยเขาใช้ว่า Digital CBDC นั่นเองนะฮะ Our team has reviewed the more than 2,000 comments that the Fed's central bank digital currency discussion paper received,
and we find that about 2/3 of them are concerned or outright opposed to the idea. Commenters raised concerns of financial privacy, financial oppression, and disintermediating the bank system, some of the same concerns that led me to write that letter to the editor 7 years ago. How can these serious concerns about privacy and freedom be reconciled with a digital currency? มองยังไง Let me เกี่ยวกับ start เรื่อง by saying โอเค that we haven't cryptocurrency made นะ any decisions at all about whether to issue a CBDC, and we CBDC continue to นะ evaluate the pros and cons and เรา look at กำลัง the อยู่ใน technical ระหว่าง questions ประ and เมิน policy นะครับ ข้อ questions, ดีและ and ข้ we อเสีย expect that evaluation process is ของ going to take some CBDC อยู่ time appropriately. So, secondly, I'll say that we do not intend to proceed with issuance of a CBDC without clear support from both the executive branch and from Congress, ideally in the form of a เรา specific ไม่อยากจะ authorizing law. เปิด So การใช้งาน we did CBDC get, โดย it was ที่ very gratifying, ทั้งคองเกรส ทั้งสภา 2,000 ต่างๆ เนี่ย ไม่ some ได้ซัพพอร์ต comments, เรานะ and I won't tell you that I've read those, but I've read all of them, but I've read some of them, and I've read the summaries, and it's a lot of very thoughtful concerns, including the ones that you raised. บอกว่ามีข้อกังวลอยู่มากมายนะแม้กระทั่งข้อกังวลที่เมื่อกี้คุณเพิ่งพูดมาด้วยเนี่ย In our own paper, we suggested that a CBDC in our jurisdiction should be privacy protected, intermediated, widely transferable, and identity verified. So on privacy protection, let's start with that. Very, very important. And we all see what's บอก happening แล้วเรื่อง with privacy เนี่ย จะแก้ยังไง digital มี R&D คอนเซิร์นมากมาย and ซื้อน้ำเต้าหู้แค่ the issues ถุง of เดียวเนี่ย privacy. รัฐ We บาล would ก็ not รู้ want a นะครับ world in which the government sees in real time every งั้น money transfer ประชาชน that จะ makes ถูก with the ส่อง CBDC. That privacy would ทั้ not ง be หมด something that would be at all attractive in the American context. So privacy protection is going to be privacy protection เป็นสิ่งสำคัญนะที่เราให้ความสำคัญ striking a balance, of course, between เราพยายามจะหา law บาลานซ์ enforcement and privacy protection, but that can be law managed in the same enforcement way กับ that's currently privacy managed in the protection banking การบังคับ system ใช้ in กฎหมาย แล้วก็เรื่องของการปกป้องความเป็นส่วนตัวเนี่ยเราพยายามจะบาลานซ์สองสิ่งนี้อยู่ really นะ is disintermediation, and that really is a question of if say you had an interest-bearing CBDC, it could be attractive. It could compete with deposits, could draw deposits out of the banking system. That could limit credit availability. That's another issue to be managed. I think one of the things that actually that Cato mentioned in your was also the run risk issue, and that is the question of, are you creating an asset that would be very attractive in a panic or severe stress situation, and fostering runs. So look, it's going to be, as I mentioned, it's going to be, we think our role is this. We want to carefully and thoroughly analyze the public policy and technological challenges, public policy trade-offs and technological challenges. That's what we're doing. The idea is that this will lead all of us to a better understanding of those trade-offs and prepare the way for, hopefully, a well-informed decision on whether and when to issue a dollar central bank digital currency. That's what we think our role is. ตอนนี้ our role ก็คือบทบาทของเรานะก็มีหน้าที่ประเมินสถานการณ์นะ policy นโยบายต่างๆการเงินที่เราได้รับมาควบคู่กับเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นบล็อกเชนต่างๆเนี่ยว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็ทำออกมาจะเกิดหรือไม่เกิดก็ไม่รู้นะ still CBDC แต่ว่าก็จะต้องประเมินกันก่อนข้อดีแล้วก็ข้อเสียอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาจะห่วงเรื่อง privacy เยอะนะคุณพิธีกรเนี่ยI do want to ask about cryptocurrency, but first I should cryptocurrency นะเมื่อกี้ใช้ว่า digital currency นะ the gentleman who photobombed Janet Yellen 5 years ago by holding up a buy Bitcoin sign behind her during her Humphrey Hawkins testimony earlier this year became my son-in-law. So that's a little bit of a disclaimer I'm going to put out there. But without debating the merits or future of cryptocurrencies generally, or one or another crypto products, I'll say that in the monetary arena, Cato stands for nothing if not a desire to see more interest in monetary policy, to see more people concerned about our discretionary fiat system. And also, we want to see private market innovation and experimentation in developing alternatives, and crypto is just such a great example of this. There's a long history of government and regulation thwarting such innovation and experimentation, which we find really disappointing. So I wonder if you could respond to these kinds of concerns, namely that regulators might ultimately strangle
crypto to the extent that it really does develop into a viable alternative system. So I'll talk about it in ไม่ได้ two พูดถึง CBDC pieces. อันนี้พู One ดถึง is คริปโตนะ unbacked cryptocurrencies as such, and those have not and don't appear to offer, have not offered and don't appear to offer much in the way of public interest in using them as payments. Let's say it's really it's not a great store of value. What it is a speculative asset. It's not backed by anything. There could be an argument that that's still during the ก็ development phase. โจมตีแหละก็ไม่ชอบคริปโตก็ตามสไตล์เฟดอยู่แล้วนะมันเป็นแค่มันจะเป็น store value ได้ยังไงมันก็เป็นไม่มีอะไรแบ็คมันจะมันเสี่ยงมันอันตรายในที่นี้ก็หมายถึง Bitcoin ด้วยนะไม่ Bitcoin ไม่มีอะไรแบ็ค fundamental ก็ไม่มีว่าไงความคิดเขาก็คล้ายๆกับว่า Fiat ก็ดีกว่าแต่ stable coin เนี่ยอาจจะพอมีสิทธิ์ And the answer is, of course, that we don't want to stand in the way of appropriate innovation, particularly including digital innovation. But we think that something like that, which is purporting to be money, would need to be appropriately regulated. And I hear that wide agreement on that, by the way, from a lot of the stablecoin companies now are seeing that as part of getting to a place where they are a legitimate part of the financial system. So I think you need regulation. If people are going to think something is เรา money, จะต้อง then it needs to เข้า actually มากำกับดูแล have the นะ qualities of money. And many, if it doesn't, เพราะมันเป็น money มันเป็นเงินเราต้องการให้เงินเนี่ยมีคุณภาพเนี่ยการเข้ามากำกับดูแลเป็นสิ่งสำคัญ You want it to be guaranteed to be good. If the public's going to look at it like it was a dollar, you want to have clarity, transparency. You want to have full เหมือนดอลลาร์ reserves นั่นแหละ of ต้อง very โปร่ง liquid, ใส high quality assets, and things like that. That's all. So I think that we need legislation on this. Just it's typical of technological innovations. There isn't a regulatory framework that really gets เนี่ย after เราจะต้อง payments เข้ามาดูตรงเนี้ย stablecoins. เรามีความเสี่ยงต่างๆทางด้านเทคโนโลยีทางด้านนโยบาย And so I ต่าง think ๆเนี่ย that's what's needed. But don't. นี่ I คือ wouldn't สิ่ง think of ที่ us as ต้อง being การ opposed to that kind of innovation. We're more the people who are saying, among others, that we need appropriate regulation. เราควรจะต้องมีกฎหมายที่มัน เหมาะสมกว่านี้ I mean, while we have these debates, I mean, we would concede, we're living in a world where we will see innovation, and we basically promoted, a light touch, market-focused approach because there is a real risk of โอ้โห again, กราฟเขียวมาก having an impact on the development. พูดดีหรือเปล่าเนี่ยทำไมมันถึงขึ้น Reporting would be very promising. ไม่พูดมันไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยเลยไงพูดแต่เรื่องคริปโต No, and I agree with that. We don't want to be in that place. We want to be in favor of innovation, but also of appropriate regulation. Mm-hmm. And ultimately, some of the people who end up driving, the regulation might be, as you mentioned, legislation. The end product may not meet the objectives that you and I both say that we want. Another topic, as long as I can remember, successive chairmen have warned of our unsustainable fiscal path. Regrettably, no one in Congress or the White House seems to be listening. I'm, particularly during a period of high inflation, I've been, continually chagrined that, the number of big spending bills that continue to come down the pike and legislation that's passed. Long after I think the crisis of the pandemic has ended. The lessons of the financial crisis in COVID might be that keeping our fiscal house in order is essential as preparation to meet the challenges of unexpected but inevitable, economic dislocations. But the opposite lesson seems to have been learned, that we can keep spending, whatever we wish without worrying about a day of reckoning. And I just, I'm very concerned about the day of reckoning and what risks we're laying for the เพราะ economic. สรุปเมื่อกี้ตัวคริปโตเคอเรนซีเนี่ยก็อย่างที่เขาบอกนะเขาแบ่งในสายตาคุณเจอโรมก็แบ่งออกเป็น2ส่วนหนึ่งคือคริปโตนะกับส่วนหนึ่งที่เป็น stable coin นะแต่ stable coin เนี่ยค่อนข้างติดบวกในความรู้สึกเขาบอกซึ่งจริงๆคุณเจอโรมก็พูดแบบนี้มาหลายครั้งแล้วบอกว่า CBDC หรือสิ่งที่ธนาคารกลางหรือเฟดกำลังจะทำเนี่ยสามารถทำควบคู่ไปกับตัว stable coin ได้อย่างแน่นอนนะ At the Fed, my position needs to be that fiscal policy really is the responsibility of Congress and the administration.
wouldn't be appropriate for me to comment too much on specific policy proposals or laws. More to the point, เขาบอก with ว่า inflation เขาเนี่ย running so far ก็ above เป็นคนที่ 2%, รับนโยบาย this is มา probably an เหมื especially อนกัน good นะ time เขาไม่ได้ to เป็นคน focus ที่ on นโย achieving บาย our เพราะ own ฉะนั้นมันก็ mandate คงจะไม่เหมาะสมกับ rather ผม than doling มาก out นัก advice ที่จะให้ to ผม others. เนี่ยวิจารณ์นโยบาย But like my ต่าง predecessors, ๆนะครั I'll บเพราะ point ฉะนั้น out เนี่ย that our ผม federal เป็นแค่ fiscal ผู้ดำ policy เนิน is น not โย on a บายนะครับ sustainable รับ path, นโย and บาย it มา really ทีแล้ว hasn't ก็ been เป็น for ผู้ some time. operate นะ And ผู้ we will ท need to get back to a sustainable path sooner or later. To your point, sooner is better than later. And I guess I'll just leave it at that. All right, thanks. We're getting close to the end of our time, so I'm thinking about a closing question. คำถามที่เด็ด I นะครับ wonder, จะหมดเวลา with everything that we've discussed thus far, what are some of the key lessons that you've learned since you became Fed Chair? And อ๋อ you นึก know, ว่า what จะถาม advice อะไรที่มัน might ดี you กว่า give นี้ to a lot of the young ที่เรา monetary ดิสคัสกันมาทั้งหมด scholars เนี่ย out there คุณคิดว่าคุณ that ได้เรียนรู้อะไร advice หลังจากที่ได้มาเป็นเฟดแชร์ ประธานเฟด So I guess I would say that both experience and also studying history are great teachers of what can be hard lessons. การได้เรียน And รู้ประวัติศาสตร์ I เป็น actually เหมือนคุณครู mentioned ที่ดี 3 lessons at Jackson Hole 10 days ago, and those were first that the Fed does have and accept responsibility for price stability. Even เขาบอก now, ว่า ผม some are พูดเรื่อง questioning that, but lesson to ที่ us เฟ it's ดได้เรียนรู้ไป settled. แล้วในงาน Secondly, Jackson the Hole นะ inflation expectations are really important and need to be carefully monitored because if they do move up, they can make the job of getting back to price stability so much harder. And inflation third is that, the record is expectation เนี่ย there เป็น is a สิ่ง record of ที่สำ failed คัญมาก attempts to นะครับ get มองข้ามไม่ได้ inflation under control, which only raises the ultimate cost to society of getting under control. ซึ่งการ Hence the ที่ need to do ไม่ this สามารถ job ควบคุม now เงิน and keep เฟ้อ at it. ได้เนี่ย So those are 3 lessons. เป็นความ I ผิด would say พลาด more ครั้งใหญ่หลวง broadly, สำหรับ another really สำหรับเฟดเลย fundamental นะ lesson is นี่คือ to me lesson ที่ is เขา that เรียน the รู้ structure of มา the economy is ever changing and highly complex. And we see that today around the world. Many nations เรา are ได้เห็นแล้ววันนี้นะ experiencing the first high inflation ทุก in ประเทศเนี่ย 40 years all around the world. inflation แบบ composition สูง and backstories, ไม่ใช่แค่ but อเมริ it's กาอย่างเดียว really สูงกันหมด quite เป็น global. global issue นะ And the question really is this going to be a temporary thing that's really related to แล้วก็คำถามก็คือ pandemic มัน in จะเป็น some แค่ way, ชั่ว or is คราว there หรือมัน actually จะเป็น something ตลอ more ดไป structural and persistent happening? For example, if we're moving to a world where we're going to see more frequent, larger, and more persistent supply shocks for whatever reason, that will have critical and difficult implications for the conduct of economic policy and monetary policy in particular. So this is not possible to know right now, but it's certainly a question that looms. I mean, to me, to sum it up, I would just say economics is not physics. There isn't any specific temperature at which the economy boils over. economic It does ไม่ boil เหมือน over วิชา from ฟิ time สิก to ส์นะครับ time. And when that happens, it often takes many years of analysis, discussion, and debate to reach ที่จะพิ general สูจน์สูตร agreement แล้วมัน of จ why บ that แค่ has เดียว happened. เมื่อ So อะไร the point is เกิดขึ้นมา that ใหม่เนี่ย we are มัน always ใช้เวลา making เป็นหลาย monetary ๆ ปีใน policy การ under พิสูจน์ high สูตร uncertainty หนึ่งนะ about the structure of the economy and the path ahead. That makes our work challenging. It นั่นแหละ also คือ makes ความ it ท้าทาย getting ของโลก right ใบนี้แหละที่ very มี important เศรษฐ for กิจ the people that we serve, and we จนถึง do วันนี้ think แล้ว about that ก็ every ยังต้อง day. เรียนรู้กันต่อไป So our understanding of the economy has to evolve as the economy evolves. As time passes, we do learn more, and I think it's okay to economy follow the ก็มี evidence การ and- มี and วิวัฒนาการ change ของมัน one's mind. เมื่อ I เว think ลา that ผ่าน advice ไป to เราก็ได้ scholars, เรียนรู้ young อะไร and ที่ old, มากขึ้น is that people shouldn't be afraid to say that they've changed their view and explain why. I actually find that refreshing when people say, my view has evolved in the face of the evidence. I บ guess อกว่า one งั้น more มุม word ม to องของ close ผมเนี่ยก็ before- เปลี่ยนได้ for ต this ลอดนะ young researcher เปลี่ยน you ได้ mentioned. จากหลักฐาน And ที่ this- ผมเห็น this is a สิ่งที่ผม commercial เห็น for- ข้อมูลที่มา for ใหม่ public service and ผม for the ก็ Fed. พร้อมจะเปลี่ยนความ So the คิด Fed is a very special place where people can combine policy research with policy making. This is a place ที่เฟด that เนี่ย has, เป็น and all of us have ส a ถาน very ที่ strong ที่ sense of สเปเชียล mission in our มาก work, ๆนะ which is very satisfying. And เรา that mission ต้อง is to serve the ทำงานเกี่ยวกับ and น it โย really บาย matters. แล้วก็ Our work really เพื่อ matters to the satisfy public. I ต would อบส say นอง there's ความต้องการข no องคนเนี่ย higher calling when we're satisfying mission. So I hope that young researchers and economists and others will consider ผมก็ public หวัง service ว่า as part นักวิจัยทั้งหลายที่ of their ทาง career. ด้าน For me, it's economy been เนี่ย only a part. But in particular, consider working at the Fed, where you'd be most welcome. ก็ Thanks for มา that. พูดคุยกันได้ And แบบ share welcome those นะที่จะ sentiments. มา You mentioned แลกเปลี่ยน your กันอะไรประมาณเนี้ยนะ work at the Bipartisan Research Center and
I'm at Cato because I care about the future of our country and the future course of liberty and freedom เพื่อนๆว่าไง in พูดมาจน America, ประมาณนี้ for แล้ว the kind of world future generations are going to grow up and whether they're going to have the DXY same ล่วงแหลก opportunities that we all have had to live in a free country and to pursue their American dream and being part of that is a real privilege. I know, at Cato we work very hard to raise consciousness of monetary policy and the potential for monetary reform. We wish that we think this is a very important topic and that more Americans should pay attention to it, even though it's complicated. We wish there were more policy organizations that would prioritize this policy area and เรารู้ดีนะว่าเรื่องเศรษฐกิจเป็นเรื่องที่มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะแล้วก็มีความงงๆเวลาคนทั่วไปเนี่ยไม่แปลกที่จะงงนะแต่ว่าก็เป็นเรื่องที่คนอเมริกันทุกคนควรจะต้องเรียนรู้นะwe share common goals and objectives for our country and it's in the country's best interests by which that เพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประเทศdebates and areas of disagreement. It's within that context that they occur. And so I do thank you for your work. แล้วก็หวังว่าจะมีการพูดคุยถกเถียงกันเพื่อประโยชน์นะเห็นต่างเพื่อประโยชน์ของประเทศต่อไป Thanks, Peter. The pleasure is mine too. ขอบคุณโน่นนี่นั่นนะ And with that, I'm just going to let all the viewers know สรุป that we're อะไร going วะ to เนี่ย take a break now until the top of the hour. So we're going to reconvene with the next panel at 10 a.m. So we'll see you then. Chairman Powell, thanks very much again. Have a great day. My pleasure. You too. Thank you very much again โอเคเพื่อนๆว่าไง เดี๋ยวนะมันความตลกมันอย่างหนึ่งนะเพื่อนๆก่อนเริ่มไลฟ์เนี่ยมันอยู่เส้นแดงนี่นะพอไลฟ์ไปครึ่งทางมันลงมาข้างล่างนะแล้วพอจบไลฟ์มันก็กลับไปที่เดิมอ่ะ ห่วย สรุปคือดูจบได้อะไรกันครับเพื่อนๆเป็นไงบ้าง โอเคไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสรุปคือมันไม่ได้เป็นการสัมภาษณ์เพื่อจะใบ้เบ้ยอะไรเกี่ยวกับดอกเบี้ยเลยนะว่าจะดอกจะไปไหนนะแล้วแกก็พอคำถามมันไม่ได้จี้อ่ะมันก็เลยไม่ได้มีช็อตให้แสดงอากัปกิริยามากนักนะของการโชว์ดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เป้าหมายน่าจะต้องวิ่งไปที่อะไรดีอะวันที่13นี้แล้วนะ13นี้สำหรับการประกาศตัวเลข CPI นะกะว่าจะนั่งสังเกตสีหน้าซะหน่อยจะดูว่าเป็นยังไงบ้างนะว่าเขาเรียกว่าอะไรดี CPI เป็นยังไงแกรู้มาก่อนไหมนะแกจะหลุดไหมแกจะบอกอะไรเราเปล่านะซึ่งแรกๆแกหน้าแกเครียดมากนะแต่หลังจากฟังคำถามของพิธีกรเนี่ยถามไปนอกเรื่องนะถามแบบนี้แกสบายแกตอบสบายเลยนะถามไปทางdigital currency cryptocurrency digital asset เนี่ยนะก็ว่าไปแกก็พูดมุมมองของแกซึ่งโอเคไม่มากดดันฉันใช่ไหมว่าดอกเบี้ยจะขึ้นเท่าไหร่เนี่ยไม่เหมือนไอ้นักข่าวเศรษฐกิจที่ตอบในนั้น FOMC เนี่ยอันนี้มันจะกดดันเยอะนะอันนี้ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่ก็จะตอบว่าเรียนรู้อะไรมาบ้างหลังจากมาเป็นเฟดมาแล้วเนี่ยได้ประสบการณ์อะไรบ้างนะแกก็ตอบได้เป็นช็อตๆเลยนะเรื่องพวกนี้ไม่เหนือบากกว่าแรงเจอโรมนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็ไม่เห็นมีอะไรที่สรุปผมคือไม่ได้อะไรเพิ่มเติมนะจากการไลฟ์ครั้งนี้ทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเดิมย้ำว่าจะต้องกลับมาที่ 2% ความผิดพลาดใหญ่หลวงที่สุดที่ไม่ยอมที่สำหรับเฟดเลยก็คือการไม่ยอมแก้เงินเฟ้อแล้วให้สังคมเนี่ยชาชินกับการมีเงินเฟ้อและนั่นน่ะจะต้องถูกจ่ายตอนจบด้วยราคาที่แพงแสนแพงก็คือจ่ายด้วยเศรษฐกิจหรือจะจ่ายด้วยอะไรก็ว่าไปนะครับมีการพูดถึงการพิมพ์เงินว่าพิมพ์เงินเข้ามาเนี่ยมันเป็นสาเหตุของเงินเฟ้อหรือเปล่านะเพราะว่าหลายคนก็มองว่านี่แหละก็คุณพิมพ์เงินเนี่ยมันก็เฟ้อไงนะหลักการก็ง่ายๆด้านนี้บ้านกับซัพพลายคุณซัพพลายเงินมาเยอะเงินก็เฟ้อนะแกก็ไปบอกไปนู่นนะว่ามันไม่เกี่ยวกันนะไม่เกี่ยวโน่นนี่นั่นแล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของบาลานซ์ชีทนะว่าบาลานซ์ชีทมันโตมาก่อนหน้านี้อยู่แล้วแล้วก็ไปพิมพ์เงินเพิ่มใช่ไหมไป QE มันก็โตกันเข้าไปใหญ่เลยเนี่ยแกก็บอกมันก็ไม่เกี่ยวอีกเพราะว่าตอนเนี้ยตอนก่อนหน้านั้น2018-2019เนี่ยเศรษฐกิจขนาดมันก็ไม่ได้ใหญ่มากนะขนาดเศรษฐกิจเทียบกับตัวบาลานซ์ชีทเนี่ยเศรษฐกิจมัน
ใหญ่เกินไปนะเพราะฉะนั้นบาลานซ์ชีทโตขึ้นมามันก็เหมาะสมนะประมาณนั้นกลายเป็นอย่างนั้นไปนะก็เพื่อนๆคิดยังไงนะแต่สำหรับผมก็คือไม่เห็นด้วยนะยิ่งพิมพ์เยอะมันก็เกี่ยวแหละทำไมจะไม่เกี่ยวครับก็ที่วันนั้นคุณพิมพ์ประมาณเท่าไหร่ไม่ต้องพูดถึงนะ9 trillion เนี่ยไอที่อยู่ในบาลานซ์ชีทก็เพราะมันพิมพ์เยอะไงถึงวันนี้เลยต้องมานั่งดูดกลับวันนี้ต้องมานั่งขึ้นดอกเบี้ยดูดเงินกลับ ให้เอาเงินมาฝากลดดีมานด์ก็ถ้ามันไม่เป็นเพราะว่าเงินมันล้นตลาดถูกไหมมันอยู่ในสภาพคล่องมันเยอะเกินไปเนาะมันก็ไหลเข้าสู่ตลาดทุนโน่นนี่นั่นแหละแล้วเดี๋ยวก็ดูดออกพอดูดออกก็ร่วงลงไง BTC ก็ร่วงลงทุกวันนี้ตลาดหุ้นตลาดทุนก็ลงมาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำไมจะไม่เกี่ยวครับพิมพ์เงินมันเกี่ยวอยู่แล้วนะมันก็เกี่ยวอยู่ละแต่ว่าเขาอาจจะยกในบริบทที่ว่าเขาพูดอย่างนี้ประมาณว่าก็ที่ผ่านมามันก็มีการพิมพ์เห็นไหมแล้วก็เงินเฟ้อก็เอาอยู่ทุกครั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นสมัยไหนเนี่ยคือเฟดเนี่ยมันจะมียุคหนึ่งเนี่ยยุคแถวคุณอลันกินสแฟนหรือจะเป็นพวกพอลวอลเกอร์เนี่ยแกจะมีชื่อเสียงนะทางด้านการเอาเงินเฟ้อให้อยู่นะแกจะขึ้นนะแกก็เอากลับมาได้นะจนเฟดนี่ได้ชื่อว่าแบบปากศักดิ์สิทธิ์มากนะคุมเงินเฟ้อเก่งมากนะเฟดสหรัฐเนี่ยต้องบอกยุคก่อนหน้านี้นะไม่ใช่เจอโรมพาวนะยุคก่อนหน้านี้นี่คือเดินออกมาปั๊บเหมือนสอนนักข่าวอ่ะไม่ใช่ไม่ให้นักข่าวต้อนแบบทุกวันนี้นะ1 2 3 4คุณต้องทำงี้ไม่ผมว่าอย่างนี้1คือตามผมแม่นนะฮะแล้วพอตอนจบเนี่ยมันเป็นไปตามที่ประธานเฟดสั่งเนี่ยตึกมันก็ได้รับเครดิตไงงั้นนายธนาคารก็ดูดีนะเขาเป็นนายธนาคารกลางนี่ใช่ไหมเขาก็ดูดีนะครับแต่ในขณะที่เจอโรมเนี่ยเจอแพนดมิกเข้าไปนะเจอเงินเฟ้อในยุคแพนดมิกเข้าไปเนี่ยเรียกว่าเสียผู้เสียคนเหมือนกันนะตอบแบบไม่มั่นใจตอบแบบโดนนักข่าวต้อนเนี่ยซึ่งมันไม่ปกติมันไม่เกิดขึ้นกับประธานเฟดสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าครั้งนี้มันโจทย์อาจจะยากนิดนึงนะมันก็เลยนั่นแหละอย่างที่ทุกคนเห็นเนาะตอนนี้ก็เลยทุกคนก็เลยเริ่มไม่เชื่อถือเฟดนะเรื่องของการคิดนโยบายนะว่าเอาอยู่บอกเอาอยู่มันก็เอาไม่อยู่นะฮะบอกไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นบอกขึ้นพอแล้วเดี๋ยวไม่ก็ขึ้นไม่ขึ้นต่อเนี่ยมันเปลี่ยนแล้วกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะครับอันนี้มันเป็นสิ่งที่อาจจะต้องดูกันต่อไปครับว่าคุณเจอโรมจะมีท่าทียังไงตอนนี้กราฟก็วิ่งระหว่างที่เราพูดเนี่ยตอนนี้5 นาทีเนาะก็ลงมาเรื่อยๆเนี่ย ATR นี่ขึ้นผันผวนสูงมากเลยนะโคตรสูงเลยนะ ATR นี่เริ่มแต่เมื่อกี้ก่อนไลฟ์นะขึ้นไปตั้งชันบนนู้นเลยนะก็เหมือนรถไฟเหาะนะลงแล้วขึ้นกับที่เดิมเลยลงแล้วก็ขึ้น เหมือนนิวทรัลนะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนจะพูดว่าอะไรนะขึ้นดอกเบี้ยนะปรากฏว่าครั้งนี้พิธีกรไม่ได้จี้เรื่องพวกนั้นก็เลยไม่ได้พูดอะไรพูดแต่แค่ว่าก็จะเอาเงินเฟ้อให้อยู่นะซึ่งมันก็อิมพลายนะว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนะครับเฟดยอมรับผิดไกลๆใช่คือเขาก็ยอมรับผิดแหละนะปกติเราจะไม่ค่อยเห็นเจเน็ตเยลเลนเนี่ยพูดมาตรงๆว่าผิดนะก่อนหน้านี้นะที่บอกว่าเงินเฟ้อเป็น transitory นะคือการมาเงินเฟ้อแบบชั่วคราวเนาะเป็นครั้งแรกที่แกยอมรับว่าก็ไม่ชั่วคราวแล้วนะครับเพราะหลักฐานมันชัดตัวเลขมันชัดมันถึงพูดไม่ออกแล้วก็ต้องยอมรับนะจะไปพูดจะไม่ยอมรับไม่ได้เพราะนี่มันหลักฐานมันชัดเกินไปแต่อะไรที่มันพอจะเทาๆเนี่ยเฟดก็ไม่ได้ยอมรับง่ายๆนะเพื่อนๆเพราะว่าการที่เฟดผิดบ่อยๆเนี่ยมันดูไม่ดีมันเสียฟอร์มนะระดับเฟดมันผิดมากมันก็ไม่ได้นะมันก็ต้องระดับหนึ่งนะแต่แกก็ผิดบ่อยจริงๆนะก็ดูกันต่อไปครับว่ายังไงต่อตอนนี้ก็ดูแล้วไม่มีอะไรที่เรียกว่านั่นแหละอัปเดตเลยนะคุณเจอโรมพูดเนี่ยมันอยู่ที่พิธีกรถามแหละพิธีกรไม่ได้ถามจี้เรื่องแล้วคุณคิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยเท่าไหร่ถ้าเป็นเราจะถามอะไรแบบนี้เนาะแล้วคุณคิดว่าเงินเฟ้อครั้งนี้จะลดไหมเดือนที่แล้วแต่เป็นผมนะผมจะถามงี้เลยนะ จริงๆเขารู้ตัวเลขแล้วใช่ไหมแต่ผมจะไม่พูดว่าเขารู้ตัวเลขผมจะบอกว่าแล้วคุณลองคาดการณ์ให้หน่อยสิว่าเดือนที่แล้วเนี่ย CPI เนี่ยคุณว่าลดหรือว่าเพิ่มน้ำมันมันเป็นแบบเนี้ยนะอย่างคุณก็เห็นสถานการณ์น้ำมันมาโดยตลอดคุณก็เห็นสถานการณ์ของราคาข้าวของต่างๆมาโดยตลอดคุณว่าลดหรือเพิ่มคุณว่านโยบายทางเศรษฐกิจที่คุณทำมาตลอดเนี่ยให้ดอกเบี้ยขนาดเนี้ยกับ core CPI คิดว่าลดแล้วหรือยังนะหรือว่ายังคงเท่าเดิมอะไรแบบเนี้ย
มันต้องหลุดมาบ้างแล้ววะถ้าเจอถามแบบนี้นะ ไม่ถามเลยนะเตรียมกันครับอาจจะเป็นงั้นก็ได้นะถ้าเป็นเรานะจะถามแบบนี้เลย ต้องมีหลุดต้องมีหลุดแต่ว่าก็ผมก็มองว่ามันเป็นเกมแหละนะเขาไม่อยากให้รู้อะไรก็ไม่รู้อะไรนะเดี๋ยวไปดูกันอีกทีนู่นนะวันที่13นะครับเขาไม่อยากให้เรารู้อะไรมากมายนะตอนนี้ก็เป็นไปตามคาดครับว่าจะไม่ได้อะไรเพิ่มเติมแล้วก็พูดคล้ายๆเดิมนะตอนนี้ก็ระหว่างพูดอยู่นี้ก็วิ่งลงนะเป็นไปได้นะหลังจากนี้นะอีกประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงหรือแก๊งตี3คืนนี้อันนี้คือผมเดานะเดาล้วนๆไม่มีไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะเดานะว่าสำหรับผมเนี่ยหลายครั้งที่เราเห็นneutral นะ neutral คือการออกมาพูดแล้วมัน neutral คือมันไม่ติดบวกแล้วมันก็ไม่ติดลบแต่เวลามัน neutral เนี่ยสำหรับตลาดคือติดลบนะแล้วเราก็จะเห็นอยู่หลายๆครั้งนะว่าออกมาเนี่ยไม่ได้พูดอะไรก็จริงแต่สุดท้ายตลาดจะตีความเองนะหลังจากนี้เราจะได้เห็นคืนนี้ไม่รู้จะมีการตีความแปลกๆหรือเปล่านะตอนนี้พูดจบแล้วเนี่ยตอนนี้มันเป็นเรื่องของจินตนาการของตลาดแล้วตลาดจินตนาการว่ายังไงถ้าตลาดจินตนาการว่าที่พูดมานี่นะไม่มีความเป็นไปได้เลยว่าที่ดอกเบี้ยมันจะลดนะนั่งอีกทีหนึ่งตลาดอาจจะนั่งอยู่เฉยๆแล้วตลาดก็เอ๊ะว่ามันจะดูแล้วพูดมาทั้งหมดมีแต่การจะขึ้นดอกเบี้ยนะที่เป็นไปได้มีแต่มันมองไม่ออกว่าจะลดดอกเบี้ยให้ยังไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลงดีกว่านะก็เป็นไปได้นะ หลายครั้งเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆคือ neutral เนี่ยคือติดลบนะสำหรับตลาดเนี่ยมันถึงว่าแบบพูดแล้วเท่าเดิมเนี่ยเท่าทุนเนี่ยมันคือติดลบนะฮะถ้าจะบวกก็คือบวกแต่ถ้าจะลบมันก็ลบเลยนะแต่นี้ neutral เนี่ยระหว่างพูดเนี่ยมันก็ล่วงไม่เห็นหรอล่วงไม่หยุดเลยนะตอนนี้ก็นะดูกันต่อไปนะอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเหมือนนั่งคิดเหมือนนั่งคิดอยู่คนเดียวอะนะเหมือนเราไปบอกรักผู้หญิงคนหนึ่งนะอันนี้ยกตัวอย่างเล่นเลยนะบอกรักเสร็จแล้วเขาก็ตอบมาแบบนิวทรัลอ่ะไม่ได้พูดอะไรมากมายอ่ะแต่ก่อนหน้านี้คือด่ากูแหลกเลย คือ FOMC คราวที่แล้วคือด่าเราแหลกเลยแต่พอไปสารภาพรักก็บอกเราว่านิวทรัลนะแล้วเราก็กลับมานั่งคิดที่บ้านเองนะระหว่างคิดฟุ้งไปฟุ้งมาฟุ้งมาฟุ้งไปเนี่ยอันนี้มันคือการปฏิเสธสุภาพหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ แล้วก็ลงอะไรเงี้ยแล้วก็เสียใจนะเราก็จะลงอะไรแบบนี้เป็นต้นระหว่างที่คุยตอนนี้ก็กราฟก็วิ่งลงอยู่ได้โหลงเป็นแท่งเลยนะแท่งยาว8เมตรเริ่มมาแล้วนะครับโอเคคาดการไม่ได้มีผลเป็นลบครับใช่ผมก็มองงั้นแหละเพราะว่ามันดูไม่มีอะไรเลยก็คือลบนั่นแหละนะติดลบแน่นอนนิวโทก็คือลบโอ้โหพูดนี่ก็ไม่หยุดเลยนะลงมาข้างล่างนะครับหน้าที่เฟดคือสร้างความผันผวนให้เรา แมนมาแล้วนะฮะพูดยังไม่ทันขาดคำมันมาแล้วครับตลาดคาดการเองนะตอนนี้ก็จะต้องคาดการกันต่อไปนะครับเราระวังดีๆนะสำหรับคนที่เข้าโพซิชันนะแก๊งตี3นะแล้วก็ความแม่นมันอยู่ที่ตรง P1 เนาะสังเกตนะมันชะลอที่ P1 ตลอดเลย pivot point เนี่ยถ้ามันลงไปข้างล่างมัน volume profile มันไม่ค่อยชัดใช่ไหมมันอาจจะไปแถวS1 นะตอนนี้มันอยู่ตรง POC ของโซนเนี่ยก็ S1 ก็แถวนี้ก็ได้นะ1873อันนี้เพิ่งทำเฟรม5นาทีนะมันจะเร็วมากเลยนะก็ลงมาได้ตรงนี้ได้นะครับประมาณนี้โอเคเนาะ เปรียบเทียบซะ เราก็พยายามเปรียบเทียบให้มันดูดราม่าหน่อยไงมันเหมือนไปบอกรักหญิง บอกรักสาว โอเคขุดดินโอเคนะครับแหมทันตาเห็นครับไม่รอดไม่รู้เหมือนกันฮะเราตี3จะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าตอนนี้ตลาดเริ่มตีความว่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่แล้วล่ะเพราะว่าเมื่อกี้ก็พูดแต่เรื่องเงินเฟ้อต้องเงินเฟ้อให้อยู่อธิบายเรื่องประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาความผิดพลาดของเฟดที่เอาเงินเฟ้อไม่อยู่มันจะเกิดอะไรขึ้นโน่นนี่นั่นคือถ้าเราฟังแบบนี้เยอะเราจะคิดว่าไงหรือว่ามันเฟ้อวะหรือว่า CPI ครั้งนี้มันเฟ้อมากจริงๆวะอะไรแบบนี้นะมันอิมพายแบบนั้นได้นะดูกันต่อไปฮะผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเอาสารภาพตรงๆนะครับตอนนี้มี The Merge ด้วยที่รออยู่เนี่ยก็
อย่าลืมนะ5วันวันนี้5แล้วเหลือ5วันอันตรายแล้วนะครับ The Merge จะออกมาท่าไหนเนี่ยใครเทรดอะไรยังไงก็รักษาตัวเองดีๆนะฮะเรื่องของการประคอง position นะฮะผมบอกได้เลยว่าตอนนี้มี2ภาพที่กดตลาดคริปโตอยู่ภาพหนึ่งก็คือตลาดแมคโครตลาดภาพรวมเศรษฐกิจที่กำลังกดอยู่นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการประกาศ officially ของปูตินว่าจะไม่ซัพพลายแก๊สให้ยุโรปแล้วนะก่อนหน้านี้มันยังเป็นแค่คนอื่นพูดนะแต่ตอนนี้คือประกาศแล้วนะแล้วก็ลากลอฟก็ประกาศนะมันเป็นข่าวที่ค่อนข้างจะติดลบกับยุโรปพอสมควรนะ DXY ก็ไฮขึ้นเงินยูโรก็แย่ลงนะครับทางอังกฤษเองก็แย่นะฮะงั้นการพึ่งพาพลังงานเป็นสิ่งสำคัญนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ที่ผมอ่านตอนกลางวันนี่ก็เป็นข่าวเรื่องของยุโรปเตรียมจะใช้ price cap นะไปกำหนดราคาใส่กับแก๊สของปูตินด้วยนะของรัสเซียนะซึ่งผมมองแล้วว่ามันไม่ได้ผลแน่นอนนะอย่างที่บอกแหละการบังคับตลาดการกำหนดราคาของตลาดไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับตลาดเหมือนมหาสมุทรอันกว้างใหญ่แม่น้ำทุกสายวิ่งลงมหาสมุทรครับงั้นคุณเอามือไปปิดเนี่ยคุณปิดไม่ได้ทุกสายหรอกนะสุดท้ายมันก็จะรั่วกลับมาอยู่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดมันมีกลไกที่ซับซ้อนนะฮะถ้าไปทำอะไรพยายามจะไปmanipulateตลาดไปจำกัดตลาดเนี่ยสุดท้ายบางอย่างเนี่ยมันก็จะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองนะก็ต้องดูกันต่อไปครับหลังจากที่มีนโยบาย G7 จะไปบล็อกไอตัวครูดออยล์นะกำหนดราคาน้ำมันของรัสเซียนะล่าสุดก็จะกำหนดราคาน้ำมันของยุโรปด้วยนะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะรายงานจากรอยเตอร์นะบอกอย่างนั้นเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคิดอย่างนั้นจริงๆหรอถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยผมว่าแย่นะปูตินไม่ยอมง่ายๆหรอกนะครับปูตินยื้อมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยไกลแค่นโยบายเล็กๆน้อยๆจะทำให้ปูตินเปลี่ยนใจผมว่าน่าจะยากนะครับก็ดูกันต่อไปตอนนี้ความผันผวนสูงมากนะครับ ATR พุ่งแบบสูงมากๆเลยนะตอนนี้อันตรายมากนะทั้งฝ่ายขายฝ่ายซื้อนี่ตอนนี้ตีกันมั่วซั่วเลยนะไม่รู้ว่าใครมองอะไรยังไงนะเพราะใครชอบสภาวะแบบนี้ก็เข้าไปตะลุมบอลกับเขาแล้วกันนะมันจะค่อนข้างมีการสะบัดเยอะนะครับไงก็ระวังตัวนิดนึงเนาะเป็นผมจะรอจน ATR มันดรอปลงกว่านี้หน่อยเนี่ยตอนนี้มีสิทธิ์สะบัดได้ทุกทางเลยนะ Volume Profile ก็ดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะก็ดูได้แค่ตัวของ Level Pivot Point กันประมาณนี้ก็ขอบคุณมากเลยนะที่ติดตาม ไลฟ์พิเศษวันนี้นะตอนแรกก็ไม่สบายนะแต่ว่าก็อันนี้ก็ยังปวดหัวอยู่เล็กๆนะแต่ว่าก็สัญชาตญาณนะพอกดไลฟ์แล้วก็ทำเต็มที่นะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขอประทานอภัยด้วยนะบางประโยคก็เบอร์นะอ่านฟังแล้วแปลไม่ทันนะฮะแต่ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามสถานการณ์ที่ดีนะเรื่องของเศรษฐกิจที่กำลังกดภาพคริปโตอยู่และเรื่องที่2 The Merge นะครับพลาดไม่ได้ The Merge นี่มันไม่ได้วิเคราะห์แบบง่ายๆอย่างที่ทุกคนคิดนะกำลังจะเตือนแบบนั้นมากกว่ามันไม่ใช่วิเคราะห์ง่ายๆแบบนั้นมันไม่ใช่วิเคราะห์ว่าเดี๋ยวซัพพลายจะหายแล้วเดี๋ยวโน่นนี่นั่นนะซัพพลายก็จะหายนะครับมีการใช้งานมากขึ้นคนก็ต้องไปสเต็กงั้นราคาขึ้นนะอันนั้นมันเป็นการวิเคราะห์แบบเข้าข้างตัวเองเกินไปแล้วก็พุ่งไปที่เป้าเดียวนะครับอย่าลืมนะไม่ว่า The Merge จะให้แค่ไหนทุกๆอย่างอยู่ภายใต้เศรษฐกิจครับทุกอย่างนี่เฟดยังถูกกำหนดอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยซัพพลายหายแต่เฟดขึ้นดอกเบี้ยก็ล่วงได้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่นะครับงั้นใครที่คิดจะเทรดเข้าโพซิชันตอนนี้ก็5วันอันตรายผมบอกแล้วทุกอย่างมีสิทธิ์สะบัดนะฮะแล้วก็หลายๆครั้งอาจจะไม่เป็นไปตามทฤษฎีที่เราเทรดกันอยู่เป็นไปได้นะครับติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะฮะเพราะว่าช่วงนี้มันจริงๆครับเพราะหลังจาก The Merge แล้วเรายังมี Vasil Hard Fork ของ Cardano นี่ไม่รู้เป็นดวงอะไรนะแกจะมาตอนอีเวนต์สำคัญตลอดเวลาเพื่อนๆรู้ไหมว่า Hard Fork ของ Cardano จะเกิดขึ้นตอนไหนเกิดขึ้นหลังวันที่เฟดประกาศประชุม FOMC ฮะ FOMC เสร็จปั๊บ Cardano Hard Fork ฮะนะ ก็คิดเองนะก็คือวาซิลแทบไม่มีผลนะอย่างนี้ดีกว่านะไม่มีผลเลยนะผมว่าเฟดวันนั้นวันที่ประกาศ FOMC นี่คือเขาเรียกว่าอะไรอะกลบหมดเลยนะกลบทุกอย่าง กลบทุกอย่างแน่นอนนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่รู้ทำไมไปเลือกวันนั้น แกจะชอบไปตกนะแกชอบดีเลย์ตอนแรกก็ไม่โดนเนี่ยดีเลย์แล้วก็ไปเจอไอ้วันแปลกๆเนี่ยนะก็สนุกสนานเดี๋ยวลุ้นกันต่อไปครับว่า
จะยังไงนะตอนนี้มีการสะบัดสวิงอยู่เนาะสำหรับ BTC นะดูหน้าก็ทำไป3ชั้นแล้วนะตอนนี้ติด18ชั้นแล้วนะเพราะฉะนั้นใครจะเข้าโพซิชันตอนนี้ถึงจะมีจุดเข้าที่ดีก็ระวังกันหน่อยนะครับมันมีสิทธิ์ร่วงปรูดลงมาทีเดียวนะแล้วกวาดทั้งกระดานนะครับเป็นไปได้ด้วยความเป็นห่วงนะครับยังไงก็เล่นอย่างมีสตินะเพื่อนๆทุกคนขอบคุณนะที่ติดตามนะตอนนี้เมนเยอะมากนะแล้วก็ไม่สามารถอ่านได้หมดจริงๆนะขอบคุณ โอเคนะก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็อาจจะอ่านชื่อได้ไม่หมดนะครับไงก็พบกันใหม่นะครับวันพรุ่งนี้นะสำหรับ Big Morning Talk นะเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กันต่ออีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ระวังด้วยนะแก๊งตี3เดี๋ยวผมขอตัวไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนแล้วนะครับเพราะว่าไม่สบายพบกันใหม่ครับบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ Good night